Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансем ҫак кунсенче Патӑрьелте пухӑнчӗҫ. Унта вӗсем хӗле хатӗрленес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушсӑрлӑха ӳстерес тесен мӗне тимлӗх уйӑрмалла? Диана Иванова корреспондент каласа кӑтартать. Канашлӑва пухӑннисем малтанах Нурӑс Патӑрьел Елчӗк ҫул ҫинче пулса курчӗҫ. Чуваш упӑртӑр пӗрлешӳ ертӳҫи Станислав Любимов тӗслӗхлӗ ҫул хӗрри мӗнле пулмаллине кӑтартрӗ. Пӗр енче йывӑҫсене касса тухнӑ, лаптӑка кивӗ курӑкран, ҫӳп-ҫапран тасатнӑ. Тепӗр енче вара ҫак ӗҫе туман. Ӳссе кайнӑ йывӑҫсем ҫул паллисене, сигнал юписене хуплама пултарать. Хӗлле вӗсене юр хӗвет. Унсӑр пуҫне нимӗнле шӑтӑк-путӑк та пулмалла мар. Пухӑннисем ҫавӑн пекех Сӑкӑт ҫулне ҫитрӗҫ. Унӑн тӑршшӗ сакӑр ҫухрӑм. Кунта икӗ хӗррипе те тап-таса. Тата ҫул ҫумӗнчи лаптӑка сухаласа тухнӑ. Ҫулсене пӑхса тӑрассипе республикӑра темиҫе организаци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри, Водорстрой пӗрлешӳ. Водорстрой Чӑваш Республикинчи тӑхӑр районра ҫулсене тытса тӑрать. Эпир ӗнтӗ хӑрушсӑрлӑх енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене туса пыма тӑрӑшатпӑр. Ку вӑл тата ҫул ҫул-йӗр йӗркеллӗ пултӑр, ям шӑтӑксемсӗр пулччӑр, знаксем йӗркеллӗ ҫул знакӗсем тӗрлӗ йӗркеллӗ пулччӑр. Ну и ҫавӑн пекех курӑк ҫӑласси енӗпе ҫулла, значит, ӗҫлепӗр. Хӗлле вара ҫулсене юртан вӑхӑтра тасатса тӑмалла. Пӗлтерӗшлӗ тапхӑр валли техника тата хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ ҫителӗклӗ хатӗрлемелле. Хӗле хатӗрленес ӗҫ вӗҫленнӗ хатӗр теме те юрать. Пӗтӗм техника хатӗр. Пӗтӗм техникӑсене лартмалли вырӑнсем хатӗр, ӑшӑ вырӑнсем. Ҫул ҫине сапмалли хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ 100% хатӗр. Халь ӗнтӗ ҫулсене хатӗрлесе пӗтернӗ тесе калама юрать ӗнтӗ. Ку вӑл, паллах, ҫул ҫинчи ямӑсем пулмалла мар. Ку ӗнтӗ, паллах, обочинӑсем йӗркеллӗ пулмалла, йывӑҫ тӗмӗсем пулмалла мар. Вот ҫав ӗҫсене ӗнтӗ кунран-кун йӗркелесе пыратпӑр. Семинара пуҫтарӑннисене шӑпах ҫулсене ҫулла тата хӗлле мӗнле пӑхса тӑмалли пирки ӑнлантарчӗҫ. Тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫламасан мӗнле яваплӑх кӗтни пирки асӑрхаттарчӗҫ. Ытти ыйту та нумай пулчӗ. Питӗ лайӑх, аван. Кирлӗ япала вӑл. Мӗншӗн ыттисемпе районпа эпир калаҫса тӑратпӑр та тоже. Хӑш-пӗрисем калаҫ мӗн пулнине, мӗнле вӗсем тӑваҫ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Ну, эпир те калатпӑр ӗнтӗ. Палӑртмалла, федераци тата республика пӗлтерӗшлӗ ҫулсене пӑхса тӑма 810 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвне пурнӑҫласа Чӑваш Упӑртор ҫул хӗррисене йӗркене кӗртессипе 28 миллион тенкӗлӗх ӗҫ планӗ хатӗрленӗ. Ҫакӑ хӑрушсӑрлӑхпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.